Үтүө киэһэннэн күндү Байаҕантай нэһилиэгин көрөөччүлэрэ! Бүгүн саамай сөп диэн ток-шоу булугас өй оонньуутун куйаар ситиминэн быһа эфирбытын саҕалыырбытын көҥүллээн. Оонньуу быраабылатын кытта билиһиннэрэбин. Оонньуубут саамай сөп үс түһүмэхтэн турар. Бастакы түһүмэҕэ 10 чэпчэки боппуруос, иккис түһүмэҕэ 10 син чэпчэки боппуруос, үһүс түһүмэҕэ 10 ыарахан боппуруостан туруоҕа. Бу биһиги оонньооччуларбытыгар көмө баар, икки көмө баар буолуоҕа. Ол аата чэпчэтии көрүллэр. Ол эбэтэр доҕотторугар телефоннааһын уонна иккис өбө суох ыйытыктары сотторуу, баҕар итини туттуохтарын сөп, баҕар отой даҕаны туһаммакка хаалыахтарын эмиэ сөп. Онтон бүгүҥҥү бастакы биһиги саамай сөп диэн оонньуубутугар кытта кэллилэр Кириэс Халдьаайы олохтоохторо, Окулуопкаттар дьиэ кэргэттэрэ Виктор Михайлович уонна Татьяна Святославовна. Дьэ, мин саха киһитэ отон буоларым быһыытынан өссө оонньуубун түмүгүн этиэхпин баҕарабын. Баҕарабын бастакы түһүмэҕэ 10 чэпчэки түһүмэҕи ылбыт дьоҥҥо боруонса мэтээл туттарыллар. Боруонса мэтээли ааһан 10 боппуруоһу улаата сөпкө эппиэттээбит буоллахтарынан, өссө 10 боппуруоһу биһиги биэрэбит, ону этэҥҥэ туорааннар үрүҥ көмүс мэдээл хаһаайыттара буолаллар. Онтон 10 боппуруоһу, ыарахан боппуруоһу туорааннар этэҥҥэ туораатахтарына, кыһыл мэтээл хаһаайыттара буолаллар. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ эмиэ оонньуу баар, сытыы өйгүтүн дьэ киллэрэҥҥит биһиэхэ иккис раунд кэнниттэн, ол аата 20 боппуруос кэнниттэн эһиги биһиэхэ мин боппуруос биэрдэхпинэн, эһиги онно сөп боппуруоһу 2 мүнүүтэ реклама барыаҕар дылы эппиэттиэхтээххит, эппиэккитин бэлэм оҥоруохтааххыт. Реклама бүттэ даҕаны бу көстөр нүөмэринэн баһаалыста биһиэхэ звоннуохтааххыт. Ким бастакы сөп боппуруоһу биэрбиккэ биһиэхэ эһиэ бу индивидуальнай предпринимательтэн Горохов Ылдьааттан наһаа үчүгэй киһи доруобуйатыгар наадалаах уу барыаҕа. Онон ким ыраас киһи доруобуйатыгар туһалаах ууну иһиэн баҕарар, баһаалыста биһиги оонньуубутун сэҥээриҥ, оонньоон. Бу оонньуубут хас сэрэдэ ахсын тахсыаҕа. Дьэрэ, эппитим курдук, саха дьоно буоларбыт быһыытынан кимтэн кииннээх, хантан хааннаах дьэ буоларгытын баһаалыста бу дьоннорбутугар, билбэт дьоннорбутугар билиһиннэрэргитигэр көрдөһөбүт. Мин аатым Охлопков Виктор Михайлович диэн. Бу Кириэс Халдьаайы оскуолатыгар история учууталынан үлэлиибин. Мин Өймөкөөнтөн сылдьабын. Манна кийииттээх эбиппин. Дьолум буолла. Аатым Татьяна Святославовна. Воспитателинэн интернат үлэлиибин. Дьэ, ити курдук биһиги оонньооччуларбыт дьэ бэйэлэрин билиһиннэрдилэр. Дьонтон бу бастакы түһүмэҕи этэҥҥэ туораатахтарынан өссө дальше билсэн иһиэхпит. Дьэрэ, биһиги эппитим курдук 10 боппуруоһу, чэпчэки боппуруоһу бастаан туруоххутун наада. Оччоҕо бу көрдөрбүтүм курдук боруонса мэтээл хаһаайыттара буолаҕыт. Дьэрэ, саҕалыыбыт. Боппуруоспут бу күөх экраҥҥа эһиэхэ көстүөҕэ. Онтон күөт эппиэт эһиэхэ көмө кэлиэҕэ. Биир саамай сөптөөх эппиэти эһиги бэйэҕит этэҕит. Онтон оператор миэхэ хомуйар сыыһа эппиэттэри дьэ сөптөөх эппиэт буоллаҕынан эһиэхэ очко эбиллэн иһэр. Дьэрэ, кыһыл көмүскэ бараргыт кыччаан-кыччаан суолгут уже кыһыл көмүскэ эһитини тиэрдиһэр. Дьэ онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэрэ, бастакы түһүмэхпит 10 саамай чэпчэки боппуруос. Саамай, саамай сөп диэн күрэхпит оонньуубут саҕаланна. Дьэрэ. ханнык сибэккини ааттыылларый? А. Сардаана Б. Баҕа батаһын сибэккитэ В. Ньургуһун Г. Алтан чуораан Дьэрэ, эһиги санааҕытыгар ханнык сөп буолуой? Бэйэ-бэйэҕитигэр сүбэлэһэргит олус үчүгэй. Истэр да гына сүбэлэһиэххитин иһэр, бэйэҕит мнениеҕыт утарыта буолар буоллаххытынан, эмиэ бэйэ-бэйэҕитин кытта сүбэлэһэр биир эппиэти таба эппиэттиэххитин биэриэхтээххит. Дьэрэ, Прострел диэн оннук. Подснежник ньургуһун. Дьэрэ, эһиги санааҕытыгар саамай сөптөөх боппуруос ньургуһун диигиттэр. Дьэрэ, оператор үс сыыһа боппуруоһун ылыаҕа, биһиги көрөбүт, саамай сөп ньургуһун. Дьэрэ, маладьыастар. Дьэрэ, Россияҕа саамай тарҕаммыт мас көрүҥэ. А. Бэс Б. Тиит В. Хатыҥ Г. Харыйа. Дьэрэ, эһэ санааҕытыгар Россияҕа саамай тарҕаммыт мас көрүҥэ. Дьэрэ, биир мнение кэлэн баран Татьяна кэннинэ сөбүлэһэбиттэр. Дьэрэ, тиит диэтилэр. Дьэрэ саамай сөп. Дьэрэ, Саха сиригэр баар умуллубут вулкан аатын ааттаан А. Таас хайахтаах Б. Сиэтэндэ В. Урулхан Г. Балаҕан таас Дьэрэ, толкуйдаан эрэ. Саха сиригэр баар умуллубут вулкан аатын ааттаан Ата бу манна туох мин билэрбинэн балаҕан таас. Туохтан ону киэн эрэйдин баҕар Таня сөбүлэспэккэ олорор буолуо. Таня билбэппин диир. Дьэрэ Бу балаҕан таас. Балаҕан таас диигин да. Дьэрэ Г балаҕан таас диир саамай эбит. Бу Муома улууһугар булкаан бүтэһигин 1775 сыллаахха эстэ сылдьыбыт эбит. Балаҕан таас диэн ааты балаҕаҥҥа бэйэтин кытта майгыннатаннар Балаҕан таас диэн ааттаабыттар. Почти 400 саастаах эбит бу вулкаммыт. Дьэрэ, маладьыастар. Дьэрэ спортка киирэбит. Сардаана Трофимова марафоҥҥа хаста Россия чемпиона буолбутай? А. Иккитэ, Б. Түөртэ, В. Биэстэ, Г. Үстэ. Дьэрэ, күөх экран нөҥүө биһиги Сардаана Трофимовнаны, Трофимовнаны бэккэ диэн көрөбүт. Киниэхэ ыалдьабыт. Биһиги кини быһый атахтаахпыт Саха сириттэн боруоста символбут, киэн тутта ааттыыбыт. Сардаана Трофимова. Бөҕө туттаатаҕай буоллаҕына Буолан. Уонна эмиэ бастаабыта. Уонна Дьэрэ биир миниэн Яковлев бараҥҥыт биир сөп диэбиккитин этэн кэбиһин. Үстэ диэххэ. Дьэрэ оператор билигин туоҕун көрөбүт? Саамай сөп. Сардаана Трофимова марафоҥҥа Россия чемпиона үстэ үрдүк аатын ылбыт. Дьэрэ бэһис боппуруоспутугар тиийэбит. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр өстөөхтөр Хотугу хаххан диэн кими ааттыыллар этэй? А. Колбунамнов Владимир Акимовиһы, Б. Охлопков Федор Матвеевиһы, В. Ой, бырастыкыны, В. Ой, В. Ага, В. В. Лонгинов Владимир Денисовы, Г. Кульбертинов Иван Николаевы. Дьэрэ эһиги санааҕытыгар бу хаххан, хотугу хаххан диэн кими ааттыыллар этилэрий? Это бу манна биһиги геройбут точно буолбатах, Петр Матвеевич буолбатах. Лонгинов пулеметчик Днепр эмиэ оннук буолбатах. Кульбертинов кини снайпер этэ. Бу туохтан Өлүөхүмэттэ эбэн айдар онон кини хотугу хаххан. Кульбертинов Иван Николаевич. Дьэрэ? наһаа үчүгэй оҕолор эппиэти биэрдин. Историк диэх курдук. Дьэрэ, дьэрэ, биэрэбин бэскэ ыйаабыт сомоҕо домох суолтата тугуй? А. Биэрэрин бэскэ ыйаабыт. Дьэрэ, А. Кэччэгэй, Б. Албынчык, В. Көҥөс, Г. Икки сирэйдээх. Дьэрэ, Биэрэрин бэскэ биэрэрин бэскэ ыйаабыт диэн маска ыйаан көстөөҕү ыраах кэччэйдээх эбит. Кэччэгэй киһи. Дьэрэ, оператор. Дьэ, саамай сөп, кэччэгэй киһини биэрэрин бэскэ ыйаабыт диэн домох суолтата ити эбит. Кэччэгэй киһини ааттыыр эбиттэр. Дьэрэ, Һэттис боппуруоска чэпчэки туурбутугар сылдьабыт, билигин буоллаҕына һэттискэ тиийэбит дьэрэ. Саха тылыгар хас падеж баарый? А. Аҕыс, Б. Сэттэ, В. Тоҕус, Г. Алта. Дьэрэ, дьэрэ иккиэн учуутал буолаҥҥыт, оҕолордоох буолаҥҥыт. Нучча тылыттан элбэх буолуохтаах. Дьэрэ, элбэх падиһа барбыт буолуохтаах, дьэрэ оҕолорбут кытта бэйэҕэ тэҥэ кулаһын буолуохтаах. Аҕыс аҕыс диэбитигэр Дьэрэ. Аҕыс диэн аҕыс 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 Дьэрэ, оператор дьэрэ, сөптөөх дьэрэ, аҕыс дьэрэ, аҕыс подъезтаах эппит умнуман оҕолор телевизорынан көрөр олорор буоллаххытынан аҕыс саха тылыгар аҕыс падеж баар. Дьэрэ, Дьэ, маннык өс хоһооно баар дии. Уол оҕо төрөөтөҕүнэ суор үөрэр, кыыс оҕо төрөөтөҕүнэ туох үөрэрий? А. Ыт, Б. Ийэ, В. Кыптый, Г. Уот. Дьэрэ. Уол оҕо төрөөтөҕүнэ суор үөрэр диэбитэ кини булчут ийэ буолан байанайдаах буолан суору үөрдэ. Кыыс оҕо дьахтарыттан норуот аналын норуот аналынан диэн балаҕан очаг уот Дьэрэ, биир мнение кэллигит да? Уот. Уот, уот. Дьэрэ, Викторы кытта сөбүлэһэбин диир, уот диэтилэр. Дьэрэ, Дьэрэ саамай сөп. Үчүгэйдик быһаардыгыт. Кыыс оҕо төрөөтөҕүнэ уот үөрэр эбит. Дьэрэ, тохсус боппуруоспутугар кэллибит. Чэпчэки боппуруоспут бүтүө, биһиэхэ икки боппуруос хаалла. Дьэрэ, сахалыы алфавит хас буквалааҕый? А. Түөрдуон В. 39, Г. 41, Д. 38. Нуччатыгар нуччалыыга 36 буквалаах дии. Онно былаана Н, Һ эбиллэр. Н, Һ, А, Б, В, Г, Д, И, Е, Ж диэн Дьэрэ, сахалыы алфавит хас дьэрэ буквалааҕый? Дьэрэ Татьяна, быһырыга Татьяна мнениетин истэбит, Йордон диэтэ. Дьэрэ көрөбүт, сөптөөх вопрос эппиэти. Аһый. Эҕэрдэ! Дьэрэ Йордон. Молодец. Дьэрэ. Чэпчэки туурбут онус боппуруоһугар, ол аата бүтэһик боппуруоһугар тиийэбит. Дьэрэ? Ленский остров. Дьэрэ? Дьокуускай куорат бастакы аата А. Туймаада, Б. Ленск, В. Ленский остров, Г. Якутск. Дьэрэ? Ленский остров. Дьэрэ просто историк буолан Ленский остров диэтэ. Дьэрэ? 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 Күндү көрөөччүлэр, дьэ билигин буоллаҕынан эһиэхэ оонньоонотобут. Иккис томтон. Ой, алҕас, дьэрэ, билигин буоллаҕына дьэ оонньуубутугар бэлэмнэнээрин өссө билигин биһиги син ыарахан боппуруостары бытыар киирэбит, уон боппуруоһу ааһыахпыт, онтон буоллаҕына дьэ бу телевизор, телефон нөҥүө, инстаграм нөҥүө биһигини көрөн олорор дьоммутугар Бу түлүпүөн нөҥүө эһиэхэ сөптөөх эппиэти биэрдэххитинэн, дьэрэ, ып-ыраас уу хаһаайыттара буолуоххут. Дьэ онон буоллаҕына, биһиги эһиэхэ боппуруоспутун биэриэхпит, үчүгэйдик аймахтаргытын ыҥыраҥҥыт, ити бу инстаграмҥа киирэҥҥит саамай сөп оонньууну көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэрэ, онтон биһиги Син сөп боппуруоспутугар киирэбит. Дьэрэ, маны уон боппуруоһун сөпкө таайдахтарынан биһиги үрүҥ көмүс мэдээли кинилэргэ үөрэ-көтө туттарабыт. Дьэрэ. Дьэрэ. Дьэрэ, бастакы боппуруоспут. Дьокуускай куорат төрүттэммит сыла А. 1598 сыл, Б. 1692 сыл, В. 1703 сыл, Г. 1632 сыл. Дьэрэ, Дьокуускай куорат төрүттэммит сыла дьэрэ историкпыт билэр буолуохтаах. Дьэрэ? Дьэ, Татьяна хата билэн олорор эбит. Дьэрэ, Дьокуускай куорат төрүттэммит сыла 1632 сыл дииллэр. Саамай сөп, оччоҕо быйыл 2021 сылга Дьокуускай куорат төрүттэммитэ 389 сыла буолар эбит. Эмиэ өйдөөн кэбиһин оҕолор. Дьэрэ, иккис вопроспут. Штыров Вячеслав Анатольевич Саха Республикатын Президенин дуоһунаһыгар хас сыллардаахха үлэлээбитэй? Дьэрэ А. 2002 сылтан 2010 сылга дылы, Б. 1997 сылтан 2002 сылга дылы, В. 1992 сылтан 1997 сылга дылы, Г. 2010 сылтан 2015 сылга дылы. Дьэрэ, Штыров Вячеслав Анатольевич Саха Республикатын Президент дуоһунагар хас сыл сыллардаахха үлэлээбитэй? Дьэрэ, баһаалыста, билбэт буоллаххытынан, били көмөҕүтүнэн туһаныаххытын сөп, эбэтэр буолла лаппа таайыаххытын сөп. Биһиги дьэрэ киэн туттар киһибит. Дьэрэ? Дьэрэ биһи манна уйдаабыппыт, айхаллаабыппыт ахан. Манна хайыыбыт да икки неправильно ответы оҕорда. Көҕүрэтэбин. Ааны уонна гыны көҕүрэтэбин. Ааны көҕүрэттим да. Ааны көҕүрэттим уонна гыны көҕүрэттим. Оччо эһиэхэ хаалла Б уонна Б. Б, Б точно Б. Дьэрэ, эһэттээх эппиэттэрэ бу дииллэр, 1997 2002 сылга дылы дииллэр. Дьэрэ, саамай сөп. Биһиги маннык сыллары умнуо суохтаахпыт. Дьэрэ, саха народнай суруйааччыта Егор Петрович Немохов Иилмэҥҥэ охтубут буойуннары үйэтиппит киинэ сценарийа. Дьэрэ, бу ааттартан ханныга сөбүй? А. Улуу Иилимэн Б. Хаһыы В. Иилмэн үрдүгэр үрдүнэн туруйалар Г. Көтүү Дьэрэ? Иилмэн үрдүнэн туруйалар. Дьэрэ Б. Иилмэн үрдүнэн туруйалар диир. Дьэрэ билигин сөптөөх эппиэти көрүөхпүт. Иилмэн үрдүнэн туруйалар саамай сөп, эҕэрдэ! Дьэрэ? Иккис түһүмэхпитигэр иһэттэр боппуруоһа этэҥҥэ аастыбыт. Дьэрэ? Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа аан бастакы айымньыта А. Ийэ хоһоон Б. Сааскы кэм роман Б. Маҥнайгы учууталбар хоһоон Г. Балаҕан иһэ кэпсээн Дьэрэ? Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа аан бастакы айымньыта Дьэрэ? Звонок другу. Звонок другу оҥороххо сөп. Эрийдим. Бэҕэ таҥарат. Обычно кесетен. Дьэрэ Гаврил Кириллович прямой эфир көрөр олорор буоллаххына, дьэрэ биһиги Гаврил Кирилловичка ити истиҥ эҕэрдэ. Маған хайабытын да төрүппүннэн диэбитим дьэ. Биир боппуруоска тиийдик ha. Амма Амма Аччыгыйа аан бастакы айымньыта. Ийэ диэн хоһоон. Дьэрэ Ийэ диэн Манна ийэ диэн хоһоон. Дьэрэ көрөбүт. Саамай сөп. Так, Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа аан бастакы айымньыта Ийэ диэн хоһоон. Биһиэхэ звонок другу барда Гаврил Кириллович саха тылын учуутала, Кириэс Халдьаайы орто оскуолатын учуутала Виктор Михайловичка көмөлөстө. Киниэхэ махтал. Дьэрэ. Саха тылын бастакы айымньыта Ахтыылар 1848 сыллаахха тахсыбыта кини автора Кулаковскай Алексей Елисеевич, Б. Неустроев Николай Денисович, В. Уваровскай Афанасий Яковлевич, Г. Никифоров Василий Васильевич. Дьэрэ? 1948 сыл ахтыылар Уваровскай киирэтэ. Дьэрэ? Уваровскай Афанасий Яковлевич диир Б вопрос диир дьэрэ биоператорбыт суох диэн көрдөрөр. Дьэрэ? Саамай сөп ытыс тыаһаата Уваровскай Афанасий Яковлевич диэн эппиэт сөп буолла. Дьэрэ? Алтыс боппуруоска киирэбит. Саха сиригэр саамай кыра куорат. Дьэрэ А. Эдьигээн, Б. Орто Халыма, В. Бүлүү, Г. Үөһэ Дьааҥы. Дьэрэ эһиги санаатыгар ханнык куорат буоларый? Саамай кыра куорат Саха сиригэр. Дьэрэ Бу бэйэ кириэс хадьаабыттар кыра аҕыйах нэһилиэнньэлээх уонна куорат аатын тыгар, ол Үөһэ Дьааҥы. Дьэрэ Үөһэ Дьааҥы дииллэр Г операторбыт көрдөрөр. Дьэрэ саамай сөптөөх боппуруоһа ханнык буолар эбитий? Саамай Верхоянскай Үөһэ Дьааҥы. Манна куорат нэһилиэнньэтэ 1073 киһилээх эбит. Дьэрэ Сэттис боппуруос Сибиир улуу буолаттара, силлиэрдилэр иһиирэ, туундра тыйыс уолаттара туруннулар сэриигэ диэн тыллар автордара. Дьэрэ Илья А. Илья Дорофеевич Винокуров Чаҕылҕан, Б. Тимофей Егорович Сметанин, В. Серафим Романович Кулачиков Эллэй, Г. Петр Николаевич Тобуруокап. Дьэрэ? Буланна Чаҕылхан. Дьэрэ? А. Чаҕылхан дииллэр. Илья Дорофеевич Винокуров дииллэр. Дьэрэ? Саамай сөп. Дьэрэ? Үс вопрос хаалла. Сахалартан бастакы Советскай Союз Геройун аатын ылбыт буойун А. Федор Матвеевич Охлопков, Б. Федор Кузьмич Попов, В. Николай Николаевич Чусовской, Г. Владимир Денисович Лонгинов дьэрэ сахалартан бастакы Советскай Союз Геройун аатын ылбыт буойун. Миэхэ Халаттан аан бастакы геройу ылбыта Попов Днепр өрүһү туораан иһэн, кини посмертно төтөлдьө тыллаахха Герой Советского Союза ылбыта. Федор Кузьмич Попов дьэрэ кини быйыл хас саҥын туоларый? Быйыл 100 саҥа. 100 сааһын туолар. Өйдөөн кэбиһин. Так, тохсус вопроспут. Биллиилээх журналист Дмитрий Васильевич Кустуров Герой Федор Матвеевич Охлопков туһунан кэпсиир Улуу буойун айымньытын жанра А. Кэпсээн Б. Очерк В. Сэһэн Г. Роман Сэһэн буолар. Дьэрэ, сэһэн диэтилэр сразу дьэрэ, саамай сөп сэһэн дьэрэ. Николай дьэрэ онус боппуруоспутуй Николай Гаврильевич Золотарев Николай Якутскай көмүстээх үрүйэ сэһэнин 1972 сыллаахха уһуллубут киинэ аата Көмүстээх үрүйэни дьэрэ А. Тайна предков Б. Золото В. Золотой ручей Г. Зов предков дьэрэ эһиги санааҕытыгар дьэ 72 сыллаахха сылтан ыла күөх экраҥҥа элбэхтик көстүбүтэ. Көмүстээх үрүйэ Золотой ручей Золотой ручей Тайны предков Дьэрэ? Тайны предков Дьэрэ? Көрүөх хайнere самый сөптөөх боппуруоһу. Тайна предков. Таджик фильм биһи аймахтарбыт бу студияларыгар уһулбут киинэлэрэ 1972 сыллаахха Марат Арипов уһулбут эбит режиссер. Дьэрэ? Эҕэрдэлиибит Биһиги дьоннорбут этэҥҥэ икки туора тууру туорааннар үрүҥ көмүс мэдээл хаһаайыттара буолла. Бу кылабычыгас мэдээл хаһаайыттара Охлопковтар буоллулар. Дьэрэ, аны билигин үһүс туурбут. Саамай ыарахан туур. Дьэ, ол иннинэ эппиппит курдук, күндү көрөөччүлэр, эһиэхэ анаан оонньуу бэлэмнээтибит. Ол оонньуубут буоллаҕына, эппиэтин эһиги истэн бараҥҥыт икки мүнүүтэтигэр толкуйдуоххаарын уонна бу көстөр телефон номерынан биһиэхэ звоннаан кэлээрин. Ким кыайбыкка сөптөөх олох эбэтэр сөптөөх эппиэти биэрбиккэ ып-ыраас уу этиэнэ буолар диэн мэктиэлиибит. Горохов ИП Горохов Ылдьаа уута бу киэһэ эһиэхэ кэлэн чаанньыккытыгар буруолуу сылдьар ып-ыраас уу буолуоҕа. Бу ууну кыра оҕо төрөөт даҕаны иһиэн сөп. Оннук ыраас уулаах. Дьэрэ? Дьэрэ? Маннык өс хоһооно тугу этэрий? Дьэрэ? Ынах эрэ муостаах Ат эрэ туйахтаах, ыт эрэ тиистээх. Өссө төгүл этэбин, ынах эрэ муостаах, ат эрэ туйахтаах, ыт эрэ тиистээх диэн үс бу өс хоһооно тугу этэрин баһаалыста бу маннык нүөмэргэ эрийэҥҥит икки мүнүүтэ иһигэр түлүппүөннээн, онтон биһиги рекламаҕа арахсабыт. Пачку смертоносных палочек на крышке пианино. Да. Все, что тебе нужно знать о жизни в этих четырех картонных стенках. Заметь, что одна сторона твоей личности соблазнилась иллюзорным величием. Здоровой золотистой пачкой с королевским гербом. Привлекательный намек на гламур и богатство. Нам тонко намекают, что сигареты – наши верные и благородные друзья. А это неправда. Другая часть твоей личности привлекает внимание к обратной стороне вопроса. Там жирным текстом, черным по белому написано, что эти опрятные маленькие солдатики смерти на самом деле хотят тебя убить. И это правда. О, этот соблазнительный зов смерти. Как можно противиться ее сладкому шепоту? Сладкое всегда становится горьким. А все горькое станет когда-нибудь сладким. Вот почему мы с тобой любим наркотики. И вот почему, Пит, я не могу вернуть картину обратно. Дьэрэ бастакы түлүппүөммүт бу сөптөөх эппиэти биэрэрилэр эрийдилэр. Дьэрэ баһаалыста биһиги громко звукка туруорабыт. Эһиги быһа эфиргэ Инстаграм нөҥүө саамай сөп оонньуу оонньуу кыттыылааҕа буолаҕыт. Дьэ онон буоллаҕынан эһиги бу эппит эппиэккит барыта быһалыы эфирга тахса турар. Дорооболоруҥ! Ааккытын баһаалыста этиҥ. Тополина Мария. Тополина Мария, Кириэс Халдьаайы олохтооҕо. Мхм. Дьэрэ? Ынах муостаах, хоҥнура туйахтаах, ыт эрэ тиистээх диэн өс хоһооно мин санаабар киһиргэс киһини тохтотор анаммыт өс хоһооно ити киһиргэс киһини тохтотоллор диэн биллэр баай дьыаланы игин оҥорорго Дьэрэ, Мария, эн эппиэккэр увереннайгын да? Дьэ, саамай-саамай сөп эппиэти биэрдин. Дьэ, маладьыас! Онон буоллаҕынан ИП Горохов Ылдьаа уута бүгүн эйиэхэ тиийиэҕэ. Эҕэрдэ! Ол аата махтал диэтэ. Дьэ, Эриэн таккыахпыт, дьэрэ, ынах эрэ муостаах, эт эрэ, ат эрэ туйахтаах, ыт эрэ тиистээх диэн өс хоһооно ол аата киһиргэс киһиэхэ этэр тыл, кинини тохтотоору. Киһи кыайарын холобур, киһи барыта кыайарын дьэ киһиргээн үллэҥнэтэн кэпсиир киһини тохтотоору этэр эбиттэр. Дьэрэ. Күндү көрөөччүлэр, эһиги саамай сөп интеллектуальнай оонньууну көрөн олороҕут. Дьэ, онон биһиги бастакы оонньуубутугар дьэрэ үһүс түһүмэхпитигэр ыарахан уон боппуруостарбытыгар киирэбит. Бүгүҥҥү биһиги эфирбытыгар эдэр дьиэ кэргэн Охлопковтар дьиэ кэргэттэрэ кэлэн ыҥырыыны ылынаннар оонньуу олороллор. Дьэрэ, кинилэр бу уон уон ыарахан боппуруоһу бардахтарынан, сөпкө таайдахтарынан кинилэр кыһыл көмүс мэдээл хаһаайыттара буолаллар. Дьэ, онон ытыс тыаһа, дьэ уонна биһиги кинилэри дьэ маладьыастар диэн тураммыт, ситиһиини баҕаран туран үһүс туурбутун саҕалыырбытын көҥүллээн. Дьэрэ. Сахалар тустарынан былаана Екатерина Вторая ыраахтааҕыга тус бэйэтинэн тиийэн туттарбыт саха саана А. Соппуруон Сыранов Б. Уйбаан Мигалкин В. Сэһэн Ардьакыап Г. Маһаары Баһыыкап Дьэрэ туох дии саныыгытый? Ким илдьэн туттарбыта буолуо барабыт туһуттан Екатерина Тараева Бу биһиэхэ биллэр киһи, Уус Алдантан төрүттээх Семен Аржаков. Дьэрэ оператор сыыһа эппиэттэри хомуйар. Дьэрэ Сэһэн Ардьакы дьэрэ өссө кини маннык туох баар дии кэпсээн баар дии үһүйээн кини бу киэппитигэр Екатерина Тараевна икки сыл быһа кэтэһэр Кини приемнуурун уонна дьэ Екатерина Тараев ыйытар «Скажи им, народец, откуда у тебя такая смелость?» Сэһэн Ардьакыап онно эппиэттиир «Я стою на своей земле» диэбит. Ону кини барыан иннинэ бу дойдутун буорун этэрбэһин иһигэр уктан барбыт үһү уонна итинник сытыы хоруйу биэрбит. Дьэрэ, иккис боппуруоспут Пекарскай тылдьытын бастакы тахсыыта хас сыллаахха этэй? А. 1879 сыл, Б. 1899 сыл, В. 1917 сыл, Г. 1904 сыл. Дьэрэ, саамай сөп диэбиккитин баһаалыста сүбэлэһэн баран ааттаан. Ну, точно будет подсосудик. Ну, а, 1879 сыл. Үчүгэй дьэрэ тохтоон эрэ үчүгэйдик толкуйдаан Пекарскай тылдьытын бастакы тахсыыта хас сыллаахха этэй? 1879 Б 1899 сыл, В. 1917 сыл, Г. 1904 сыллаахха. Дьэрэ, биһиги бу күндү көрөөччүлэр саамай сөп оонньуубут, интеллектуальнай оонньуубут кыттыылаахпыттара Окуловковтар дьиэ кэргэттэрэ. Дьэрэ, Бу кинилэр үһүс туурга киирэн олороллор. Бу манна кинилэр сөп хоруйу биэриэхтээхтэр. Пекарскай тылдьытын бастакы тахсыыта хас сыллаахха тахсыбытай? 1879 сыл, Б. 1899 сыл, В. 1917 сыл, Г. 1904 сыл. Туох дии саныыгытый? Сүбэлэһин. Кэлэ үчүгэйдик үчүгэйдик сүбэлэһин. 1879 сыл. Окей, Google. 1879 сыл. Тоҕо оннук дии саныыгытый? Кэрэ үчүгэйдик быһаарсын эрэ. Бу именно олуһун икки киһини мөккүстүннэр диэн оонньуур. Олуһун икки икки киһини ыҥырабын. Икки мэйии мөккүһүүтэ. Биири билбэт. Уа, дьэрэ үчүгэйдик туохтаан эрэ, оскуолаҕытын дьэрэ толкуйдаан эрэ. Тохтоон эрэ, манна күнүөххэйин. Бастакыннан оонньуур буоланнар, биһиги звонок другу өссө биирдэ шанс биэрэбит бастакы оонньуубут буолан. Һэ? Дьэрэ? Дьэрэ? Кинилэр саамай ыарахан туохтарыгар киирэн олороллор? Онон буоллаҕынан өссө биирдэ кинилэр звонок другу звонок тылларын көҥүллүүрбүтүн көҥүллээн. Көрөөччүлэр баалаама. Дьэрэ? Эдуард Карлович Пекарскай тылдьытын бастакы тахсыыта хас сыллаахха этэй? Пекарскай тылдьытын бастакы тахсыыта. Пекарскай тылдьытын бастакы тахсыыта. Тыһыынчаҕа сүүс сэттэ уон тоҕуска. Ааһа, бастакы тахсыыта. 1879 эбэтэр 1899. Тоҕуон тоҕуста. Кэлгиэ Тоҕуон тоҕус, тоҕуон тоҕус. Тоҕус тоҕус кутахта. Нэрэ, эттээх эппиэти этинэрэ. Өссө биир подсказкаларга чала. Дьэ. Манна Дьэ, иһиэхэ туох диэн подсказкалаата? Пикардка тылдьытын баттыгы тахсыыта хас сыллаахха этэй? А. 1879, Б. 1899 сыл, В. 1917, Г. 1904 сыл. Дьэрэ, Эдуард Карлович Пекарскай бастакы тылдьытын бастакы тахсыыта хас сыллаахха тахсыбытай? Дьэрэ, быһырыыга ким этэр буолар? Таня да? Дьэрэ, дьэрэ, оператор эптээх боппуруоһа хаалларабыт. Сөбө суоҕа дьэрэ, өйдөөн кэбиһин. Дьэрэ. Дьэрэ, үйэҕэ туххары умнубаккыт буолуо дии саныыбын. Дьэрэ, үһүс боппуруос киирэбит. Сахалартан бастакы учуонай степени көмүскээбит тыл үөрэхтээҕэ. Платон Алексеевич Ойуунускай, В. Кулаковскай, В. Софронов, Г. Новгородов. Дьэрэ? Ойуунускай. Дьэрэ, сөптөөх эппиэт Платон Алексеевич Ойуунускай диир. Дьэрэ, оператор күүтэбит. Дьэрэ, саамай Дьэрэ, төрдүс боппуруос. Семен Андреевич Новгородов таһаарбыт бастакы букубаарын аата А. Ааҕар кинигэ Б. Букубаар В. Азбука Г. Сурук-бичик Дьэрэ? Сурук-бичик. Дьэрэ? Сөптөөх боппуруоһу күүтэбит. Эппиэти сурук бичик эриэйдэрэ латыынскайдыы алпаабытынан тахсыбыта 1917 сыллаахха. Дьэрэ, бэһис ыарахан боппуруоспутугар киирэбит. Дьэрэ, Саха сиригэр политическай ссылка музейа ханнык нэһилиэккэ баарый? А. Ытык Күөл, Б. Чөркөөх, В. Суотту, Г. Төҥүлү. Ата бу музейдарынан аатырар сирбит Чөркөөх дии. Дьэрэ, сөптөөх боппуруос Чөркөөх дииллэр. Дьэрэ көрөбүт, сөптөөх боппуруоһу эппиэти. Дьэрэ Чөркөөх. Дьэрэ, алтыс боппуруоска кэлэбит. Кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэтэ, кэрэкэ тылларым. Бу биллэр хоһоон тылларын автора кимий? А. Күннүк Уурастыырап, Б. Эллэй, В. Ойуунускай, Г. Күндэ. Дьэрэ, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Дьэрэ, Дьэрэ, Платон Алексеевич Ойуунускай дииллэр, дьэрэ, бу дииллэр, дьэрэ, көрөбүт сөптөөх эппиэти. Дьэрэ, дьэрэ, эр киһиэхэ сөптөөх билин боппуруос кэлэр, дьэрэ, эттис боппуруос, баян, Байанай ыйа, А. Муус устар, Б. Ыам ыйа, В. Сэтинньи, Г. Балаҕан ыйа. Дьэрэ, бу түөрт ыйтан Байанай ыйа ханныгый? Биһиэхэ постоянно Байанай ыйа диэн детсадка ыытааччылар диэн. Детсадка, оскуолаҕа, дьэрэ. Күһүн буолааччы, күһүн этинньигэ. Дьэрэ. Ноябрь. Дьэрэ сөптөөх сөптөөх эппиэти сэтинньи дьэрэ сэтинньи кыратык көһөн ыллар сэтинньи диэтилэр дьэрэ дьэрэ байанайыйан дьэрэ дьэрэ ахсыс боппуруоска киирэбит ЮНЕСКОнан Олоҥхо аан дойду шедеврэ диэн хаһан бэлиэтэммитэй? А. 2005 сылга, Б. 2008 сыллаахха, В. 2006 сыллаахха, Г. 1997 сыллаахха. Дьэрэ, эһиги санааҕытыгар бу ЮНЕСКОнан Олоҥхо аан дойду шедеврэ диэн. Бу манна биһи студеннар таххытына буолбута. 2005 сыллаахха. Дьэрэ, студенныы сырыттахпынан диир, онон өйдүүбүн диир. Дьэрэ, онон ылынабыт да. Дьэрэ, ЮНЕСКО олоҥхо 2005 сыллаахха буолбут эбит. Дьэрэ, икки боппуруос хаалла. Дьэрэ, оны аастаххытына, этэҥҥэ туораатаххытынан, кыһыл көмүс бу кылабычыһыттан мэдээл эһиги дьиэ кэргэттэргитигэр дьэ бу мэдээли туттарыахпыт. Дьэрэ, Саха сиригэр үрдүк үөрэх кыһата хаһан арыллыбытай? А. 1925 сыллаахха, Б. 1956 сыллаахха, В. 1934 сыллаахха, Г. 1930 сыллаахха. Дьэрэ? Бу пединститут 34 сыллаахха. Дьэрэ, Якутский государственный педагогический институт 1934 сыллаахха эбит уонна 16 сыллаахха да тигинэччи үлэлээбит. Онтон билигин ким диэн ааттанарый? Вот, дьэрэ, биһи оҕолорбут онно элбэхтик баран үөрэнэллэр, ситиилээхтик бүтэрэллэр. Дьэрэ, бүтэһик боппуруоспутугар киирэбит. Дьэрэ, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Томпо, Чурапчы улуустарын бочуоттаах олохтооҕо, Кылааккин Василий Михайлович социалистическай үлэ геройа үрдүк ааты Кремльга дойдубут салайааччытын илиититтэн туппута. Бу дойдубут саамай үрдүк наҕараадатын туттарбыт президенин аатын баһаалыста ааттаан А. Владимир Владимирович так, Владимир Владимирович Путин, Г. Борис Николаевич Ельцин, В. Михаил Сергеевич Горбачев, Г. Леонид Ильич Брежнев. Дэрэ? Брежнев президент буолбатаҕа. Константиновна Кладкинтин бэтээҕэ. Эпкэ рассуждай диигин, дьэ. Биирсэ. Оҕолон биир. Бу Хелескович бэссиэннэй бастакы уонна бэссиэннэй президенэ Горбачев Михаил Сергеевич. Дьэрэ? Дьэрэ? Горбачев Михаил Сергеевич. Диэн эппиэти биэрэҕин. Дьэрэ? Горбачев Михаил Сергеевич илиититтэн туппута дииллэр Кремльга. Дьэрэ? Эппиэти сөптөөх эппиэти көрөбүт. Дьэрэ, саамай сөп. Дьэрэ, дьэрэ, бүгүҥҥү биһиги кытта саамай сөп интеллектуальнай оонньуубут кыттыылаахтара Охлопковтар дьиэ кэргэттэрэ Татьяна Святославовна уонна Виктор Михайлович ситиһиилээхтик 30 боппуруоскутун бу саамай сөп оонньууну этэҥҥэ туораабыккытынан эҕэрдэлиибит культура үлэһиттэрин ааттарыттан уонна бу эһиги бу активнай позициялаах дьиэ кэргэн буолаҕыт, ону биһиги билэбит. Элбэх художественная самодеятельность биһиэхэ Виктор Михайлович кэлэн наһаа үчүгэйдик оруоллары арыйан норуот биһириир артыыһа. Дьэ онон буоллаҕынан активнай позициялаах маннык Виктор Михайловичтаах Татьяна Святославна дьиэ кэргэттэрин курдук семьялар биһи кириэс халдьаайыбытыгар элбии турдуннар диэн кинилэргэ өссө төгүл үлэлэригэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэттэригэр доруобуйаны уонна элбэх элбэх сылларга бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн доруобайдык олордуннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна кинилэргэ биһиги бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыттарыгар бу грамотабытын туттарарбытын туттарарбытын көҥүллээн кэрэ бастакы миэстэ ылбыттарынан дьиэ кэргэттэр ситиһиини баҕарабыт уонна бу Татьяна грамота дьиэ хаһаайыныгар Виктор Михайловичка кыһыл көмүс мэтээли туттаран кэбиһэбит. Эҕэрдэ! Бу курдук активнай позициялаах дьоннор буолун саамай сөп оонньуубутугар көхтөөхтүк кыттын. Нэдиэлэ.